posachedwa patu kupasirani mmene zilili muzinda wa Lilongwe pamene chipani cha Aford chikuchitisa convention yawo lero ndipo achina Banda komanso Cafe Maulidi ali Komko kufuna kutipasira kuti chilichonse chisatiduse. Taonerani mmene akuchezera ndi anthu lero Banda komanso Cafe Maulidi. Sendera yabwera pano convention yathu yamba Aford anabwera ndaife IUDF tili limodzi tonse moti wa UDF mudampeza panjira munkweza ndipo ndiye ndi mbale wathu tikamphikira sima tikajera limodzi wa UDF kwambiri wa Aford inso hii mbale wathuso tikamphikira tikagonera soda wa MCB simu yanga amayi ndiyankhula ndini achifuwa koma pang'ono pakhosini kwambiri ndi koma wa Aford mumphikira kwambiri ndimphikira ndimkonda ya tikupatsa musapita amayi bambo Abusa muli bwanji? It's been a long time. It's been a long time, yes. Ndili ndithu nanga tingakhale soba ayi ndithu muli bwanji kwa Aford? ya kwa Aford kuli bwino panye munacho ka MCB kubwera kwa Aford kwambiri aliyense akudziwa ndithu komanso mumachuka ndi mapemphero atali ayi koma akulu zikuyenda bwanji ku msonkhano uwu choyamba tinene kuti kumwamba kwaseguka kumwamba kwaseguka chifukwa chauta akutilankhula kugwirizana nawo Abusa kwambiri kuti zili bwino ndiye kumwamba kukati zili bwino ndife ndani ife kuti tinene kuti mukati kumwamba katseguka mukutanthauza chani? aliyense akudziwa Malawi kuti angakhale chauta akusangalala kuchita Malawi bwino Malawi muno ameneyo timfunse mafunso kuti chomwe chili bwino ndichiti kapena akuliya iyeyo ma apa tafika apa zinthu sizili bwino kuti kumwamba kwalankhula kwaseguka kuti yankho lipezeke ichi tikupa amayiwa achokera ku DPP ndi amanena kuti titampeza wa Aford ali pa njira kuti wa galimoto yamphera matayala anyamula wa Aford akamphikira chakudya ali mpaka kumpatsa kanswahala kampatsaso chuchitika nchani kumvana kumene kukwayamba liti mwina munthu sangamvesesa kuti chuchitika ndi chani koma chomwe chikuchitika nchakuti Aford DPP ndi zipani zina zofunira dziko naona UTM nso UTM alipo pano amene akufunira zabwino Malawi dziko lathu zochitika zake zimenezi umodzi wake ndi umenewu umodzi uwu ngofunira dziko la Malawi zabwino chimene chikuchitika tsopano mwati mdziko muno muli mavuto ndipo tisachite kunena ayi aliyense payekha akudziwa kuti Malawi uyu akuyenda chopita mbuyo pachizungu amati Malawi waika gear zikomo ndathokoza kwambiri amayi tikufuneni msonkhano wabwino zikomo kwambiri ndiye mwati sendera ili pano sendera ndamva kuti muyikanso nyimbo za nyowani ndeta zikuphulitsani moti iyayi moto buu basi chabwino ndikuona cheno chipani cha DPP the Honorable Peter Mukito kufika pano pa Golden Peacock ti live at Times Television tikulandireni zikomo kwambiri chifanyani DPP ili pano lero chifukwa chonena kuti ife timakhulupirira kuti ngati zipani zosusa tizichitira zinthu pamodzi ndi convention masabata angapo apitawa ndipo Aford tinena ulimodzi leronso tabwera kuzakhala nawo limodzi ngati zipani zosusa koma anthu amene tifunanso kuti chaka cha matomboli ya Malawi tinene kuti chimene ndi Aford chimene ndinasiki kwambiri ndipo zooneka posera kwambiri amene woni asitare cheno achoka ku DPP bazakhala pa msonkhano ono Brian anthu akambirana kwa ine ndikuona choncho ndinanenaso ku msonkhano wa DPP kucha kunena kuti atha kumakhala ngati akuthawathawa mwina poti akudikirira tsiku lina kuti alengeze official koma momwe zikuonekera anthu Brian akamayenda popo mamuna ndi mkazi akamayenda zimachita kuonekera kuti awo andi pachibale awo chibwenzi
awazi kuonekera tanenanso wati chani mkazi ni mamuna akamayenda yes momwe akuchitira akayendedwe kake timachita kuoneka kuti awo mwina ndi pachibale awo ndi chibwenzi chibwenzi sichisowa momwe zikuonekera anthu awawa akambirana kale okay koma mwina akungodikira kuti tsiku lina lake alengeze official ngati momwe TDP kubwera ndi mphamvu pano kubwera secretary general pa msonkhano uno yeah anthu ali pa ubale kale tingodikira tsiku loti adzatiuze ndaona pabwera Clement Istanbul apa convention chair atateza nawo wala convention chair amenewa convention chair atunda amenewa ifawa ndi wati wabwino bwino mugwadzi ndi wati wabwino bwino Nelson nango dabota ati ine nango dabota apita liti kwa Aford Nelson nadabwa ndikapanga interview dzana ndata ati convention chairs ukhala bwanji kodi amenya mpaka chipani cha chipewa cha olodzana analisata menya kia ya Aford mwabwera liti kwa Aford nafika pa Aford ku masiku apitawo masiku apitawo kwa thachaka ndithu kwa thachaka okay tikuona kuti maudindo apikisana 94 maudindo ajano onsewu 94 maudindo anji maudindowo alipo 94 kwa maudindo eni amene mati substantive alipo 31 komano pali ena amene amakhalapo wathandizira pa maudindopo chifukwa chake aufika pa 94 kwa maudindo eni alipo 31 taona zipani zina zikugwiritsa ntchito bungwe la MEG kuyendetsa chisankho chawo akuno ayendetse chisankho chimene chindani ifeyo tili ndi independent audit firm kuyendetsa chisankho iti imene iti independent audit firm iti ndimuyendetse chisankho I've just forgotten the name but it's an audit firm ndiye mwina anthu ayembekezere zotani tikuona kuti mconvention yanu mwayika tsiku limodzi akhale atatsiriza maudindo onsewo anthu ayembekezere zotani maudindo amene atavoteredwe ndi 1 kapena onse 94 zikhale motani iyayi kawiri chomwe chimachitika chonena kuti mmakhala ndi maudindo okwana 94 mwina 31 ndiyeno mukavota nkumaliza national executive imakhala pansi nkuona kuti kodi maudindo mwina kukhala chifukwa maudindo ena for example you have maudindo ngati aligo mmafuna munthu amene aliko maudindo ena ngati kaya in the case of Aford nazo anthu akada wanzito zimenezo so yake maudindo ena executive yomwe yasankhidwayo kwambiri Brian kufotokozerapo ndithu pamene pa Istanbul makazi amaudindo 94 iwo akupikisana mpando wanje Istanbul navota apikisana wa secretary general koma mwina abwerenso fani namba mawawo kuti akhangata kuti mwachita withdraw ine choyamba sindina bange express ene desire yopikisana pa mpandoli onse koma chomwe chimachitika nchona kuti nanenso ndimadabwa kuti inu anthu amangoyika zithunzi kuti secretary general Istanbul mwina amango ndiyenera kukhala pa mpando umenewo koma pa zifukwa zina naona kuti I should not contest on any position chifukwa chani nanga inu ndandale yeah naona kuti I should first and foremost get down to the people from the constituency so at least I start building myself from down mukayimira ku Aford kunkotakota Aford ndikayimira kunkotakota Aford ndiye mmene mukuneneramu aine nani ndati ndikayimira kunkotakota inde Aford chabwino tathokoza I know it's a busy day kumasuleni zikomo kwambiri ndaona UDF ndaonanso former director of youth ku chipani cha DPP Ajaito ndi Musa nawo afika malo ano alowa ndithu mchipinda chimene chimomwe DPP yabwera mwamphamvu ndipo ndikuona kuti akubwerabe anthu kuchoka ku DPP ku chifukwa Ajaito ndi Musa analuza ku convention ya DPP koma adawasankha pa udindo pa advisor to the president on youth matters nawo ndithu afika pamalo ano azikuoneka kuti anthu akuluakulu ku chipani cha DPP
akhala ndithu ali pamalo ano naonanso ndithu app ena adutsanso pomwepa lowa mchipinda chimenechi ndithu iyayi. Koma in terms of organization unalowa mkatimu akuoneka kuti akonzekera bwanji Aford msonkhano zikuoneka zadongosolo ndi zadongosolo akonzekera mkatimu momwe ayikira tinakuonesa kuti delegates akhala mbali yakuti anyamata ndithu ochita zojambulajambula awayikaso ndithu mbali yawo chipinda chachikulu zikuoneka ndithu kuti achita bwino lomwe kuzokonzekera zawo tidikira kuti mwina madelegates wonse akafika pamalo ano kuti zikhale zinthu zotani ena mwa madelegate namayiwa awasaura kupikisana nawo mpando waukulu kuchipaniro tikudziwe namayi. Ine ndine Magi Nyakamutu Dosi. Maginda? Nyakamutu Dosi. O Nyakamutu? Kuti ali Nyakamutu? Ndifunda watu. Mene ife ndi matini ngozo kaya Banda? Ehede. Ife kulu ya mshari ambiri kurumpi kuja. Ndeu amakufusa kuti mshari wake uti uzapati zabweka. Iya ikamutu ndene ndine kamutu. Kamutu. Acha. Muimira mpando wani convention? National ka. Munali kale? Yes. Ndinda kuti pamene poso patelera kwambiri. Pamene papatelera kwambiri koma ngakhani ne ina Brian mukundidziwa zinazo ta koma ndine mphongo. Zimayi koma mphongo? Mphongo. Ndiye kuti chani? Ndine zimayi olimba mtima simaonera kunena kuti apa iye impopita zibambokaoka. Hayi ine ndi chigalioni. Koma kwa Aford zilipo? Tikutelera. Muwina? Inetu ndinowina ina ongondiperekeza. Muwina chifukwa Tankira kwa National Campaign Director. Napanga malizati anga bwinobwino. Ndagwira ntchito bwinobwino kukalonga ndinapitako kakupanga campaign 21 kumzimba ndinapitako so kapanga campaign ndinawinisa ndini candidate ineyo amene ndimamira wachepa phiri ku parliament. Zima oba. Mupikisa ndikosi mungapikisana ndacha. Endi nduka winaso. Kwambiri. Mayi wolimba mtima. Kwa basi. Munanena kale kuti kafe amayi anzakowa akuti ndi chigalioni si mayi wamasewera akutero. Nzimaya zilimba mtima. Mukayikira kumbuyo? Kwa basi. Nzimaya zilimba mtima. Ukapita mosaopa azibamboso amadziwaso. Nzimaya bweteka. Yakuchita bwino zilimba. Kumwa mabotolo ofanana. Kwa chomwe ndinakonda kunena nthawi zambiri. Ndine nzimaya. Ndipo nzimayi. Kuti inu ngamwesera ngamya kukhuta ayi. Koma ine mwana aya mwakukhuta. Ndine nzimayi onena kuti ndine nsanamira woti ndikagwira ntchito bwinobwino. Nkhani yafika mpaka kumene? Kumeneko. Zilipo ndi kwako. Naona. Thokoza kwambiri. Akumbewa matunda unasena IDF. Abwera amene. Utacheza nawo IDF. Koma koma mwina usanacheze nawo IDF tingodikira pang'ono ndaonanso akambala apa. Akambala abwere pang'ono tingodikira kai pang'ono. Pang'ono. Naona muthamangira. Tikulandireni. Zikoma kwambiri. Ili pano leo. Tabeza zimene akupanga nzatu. Komanso tikubwera pa 17 November. Wow. Kufunika kwa kuno kumala mmene zachitikira chaka chino kuti ma convention yambiri yazipani zambiri anthu akuyitanana kuti tizikhalira limodzi ndi saini yoti democracy yamba kukhwima kuno ku Malawi. Ineyo ngati munthu ndifuna ndipange encourage kuti maganizidwe otero apitilire tizichita limodzi zinthu kaniza kuyamba usintha mmene tambochita nezi. Apita Mukhito Secretary General wa DPP timayankhula nawo pompano ananena kuti chilipo chimene chikuphikika chidziwika posachedwa apa. Inunso muphika nawo chimenecho?
kuphika kumene kunde kuti athinki imene akuganizira anthu zimene angafune kuti zichitike anthu aganiza kuti anthu tikumamva kuti anthu akumafuna kuti anthu tigwirizane kuti tikoze dziko kuti zimenezo sizinatike yayi amawe alafunisa kuti anthu chaka cha mawa ndingopezeraponso mwayi poti ife kwathu nkufunsa kodi nkhani zija kwanguti zanu zaine nkhani imeneja ndi ofuna kuwafunsa ACB chifukwa ife timadikira iwowo kuti azitiuza kuti tikalowemo iwowo mtafunsa nkhani imeneja akuza ni bwino koma ine situdziwa ndikungodikira kuti akandiuza bwera ndikukhoti ndipite ndithu chabwino. So you're not I wouldn't be shaken, and you know it very well. I wouldn't be shaken. I wouldn't. Ndiye msonkhano wa UTM uchitika pa 17 November. Convention ichitika pa 17 November. Convention. Yes. Mukonzekera bwanji? Pakali pano tikufuna kuti ma delegates athu adziwe kuti sitikufuna kuti agulidwe. Koma akavote chifukwa choti panopo tiyambe usangatsogolera amene angakoze dziko lino. Osati chifukwa choti anthu akupasidwa ndalama. Tikuyenda wapanga sensitize kuti ayambe kuganiza mwatundu umenewo. Mukumbukire kuti mtsogoleri wa amene amaso it's a kind mind chifukwa choti panopo ndiye pa chifukwa chimenecho fe convention tikuyenda ife atsogoleri kuti tauze anthu kuti mfunika tikamakapanga chisankho pa zantsogolera ndalama zimene amapasidwa anthu. Inu mwachilimika kuti mukapikisana nawo? Ine paja nopikisana nawo pa mpando wa president. Ndithu awo. Ndipo mukawina? Core of people. Anthu ambiri ku UTM mwina ni mwalankhani akufunitsitsa ine ntakawina convention ya pa 17 November. So I'm answering to their call. Ndiye kuli mphongo rumeneko kuli Dr. Kabambe ndambanso antumbuka secretary general pano Mai Kaliati paliso wina kafe abwera poyera sofa ndamenewo pala anthu ambiri amene akuchudwa nthawi zina nambala yomafika 6 5 mphongozi bezo doziva zikuchulika inu simukuchita kuti njengunje ndikungosangalala kuti ndikamakawina ndazikaona kuti munthu anapikisana koma Brian mwina asanapite nthawi ija kumsonkhano kuti dali ndifunso koma mpata unachepa munayankhula kunena munapereka chitsanzo cha bambo amene nyumba amadwala amafunika magazi panalibe othandiza bambo amwalira koma pali chuma kenako ena kuyamba kubwera kuti anayankhula zimenezewo anapereka chitsanzo chimene chati kenako anthu kuyamba kubwera bambo ajata mwalira ali nenali ankolotu ndecho machi tigawe moteri mmatanthauzaji iniyo simukudziwa choyamba kuti anena kathesi ndizoona ndapereka parabo imeneyo pamene paja kuti wakumva amve kuli anthu oti sali ku UTM uku ali madera ena amene timagwira nawo ntchito ngati achibale kanthawi kena kake panopa achilimika kuti chipanichi achigwirisenso ntchito chaka chamawa upangira Abusa Malawi. Ife sitikufuna nkuona tikupanga oni anthu kuti musamale sibwino kuti mulolere kuti wina wake abwere woti samaoneka pakatipa chifukwa choti pano akuona ngati kuti chipanichi chamasiye achigwiritse ntchito kuti apangira Abusa Malawi chaka chamawa. Koma ndi nkhani yoti anthu aganize kwambiri siko si anthu nanga si kukhala ambiri sindiye kwabwino kukhala ambiri ndiye zabwino koma anthu amene tikunena ndi oti si a UTM ndudziwa kuti anthu ena anandipanga misunderstanding magazo ndi anthu amene akubwera ku chipani anthu amene akubwera ku chipani abwera malemu Salos atanyamuka kale amene tikunena ndi anthu oti timagwira nawo ntchito kale mbuyo imene timanena kuti tithandizira kuti tikonze dzikoli ndime yoyenda kunapezeka kuti anthu amenewa sakuchita zimene timagwirizana nthawi ya kampeni zoti achitira Malawi. Panopa akubweranso kuti chipanichi achitenge achigwirisebe ntchito kuti aloweso mboma komwe ife cholinga chathu kuthandiza Malawi zimene zalipereka zaka 4 zapitazi. Munatsindika kuti ife sitilola kugulitsa chipani ife tufuna tende nacho chipani chikalowe mboma koma manena ndani makama afuna kugulitsa chipani ndani ku UTM inuyo ndudziwa ngati atu ankhani mukudziwa zimene ndikunena pano sindichula
pano sinichula ayi siru musatipakire ife anthu amene tikunena sutinga ku UTM ya koma ndi anthu oti mukudziwa oti takhati kuyenda nawo mukudziwa ine sili kuchulirani ndiye kuti mukatera choncho ndikukayikirani nkhani ya brain yanu imene ilili a Brian Banda koma anthu omukadziwa ndikudziwa aipo tidabwerera Aford pano aipo tidabwerera Aford tikakumana nawo convention kumwe tikakamba convention kwawo tifuka tikubwera asa tikakamize isi tikudziwa ayi zimene muyankhula inu ife sitikudziwa sindidziwa kaliko chendi nkhani imeneyo ndiofunika tingo apatsa moni awo apatseni moni koma musamaletu ndi moto umenewo ofunika pena kumachita kumadula mawu chifukwa mangotuluka atiyankhule madziwa kodi ona bwiribwisi litayiwala dzinalo ayi bwana Brian zikuyenda bwanji ku UTM? Ku UTM zikuyenda as we are talking now tikutamanga ukuma ni ma delegates ukonzekera convention pa 17 but things are moving. Inu mukaime campaign director nditudi campaign director amene otukwa kuma Brian munthu ina kakuza kuti asaona retukana ine sinditha kuma nanga ifeyo ndi andale neti kayankhula matsuka nkama osika kusuka nkama kuma khala kwauza anthu choonadi ife ni mbewu tu imene nasiya cheya idasiya cheya mationa muziwa kuti anthu ndikumana nawo ndi zizukulu za cheya acheya sanga abakiri muluzi ife ndi zizukulu zawo kuti mukhale zizukulu za abakiri chito imene asiya iwaja tidatenga iwonso amaziwa kuti tidatenga yotani chito yandale zikuyenda bwanji zinthu mdziko muno osati ku UTM koma mdziko muno in general mukamakhala kumudziko mukamayenda anthu akumati bwanji za moyo wawo moyo ukulimba siwa kumuzi yekha ngakhale pati kunena pano kathe ngati kuli ndiwo za 2 days ndiye kuti wachita ngongole maulidi ndiwo za ati ngati ziliko wachita ngongole aliyense pano akulira kulibe amene akusangalala aliyense akulira china chilichonse chavuta tikachula kumuzi tidakwa mutiona tavala chonchi koma kuti muone mkatimu mavuto akula sizili bwino bwana. What has gone wrong? Zikuoneka kuti chimene chinavuta kwambiri momwe tinkatenga boma ifeyo alliance tidatenga boma lija kungotenga opanda plan tidalibe vision ndala uja amene analipoja ana ndi vision yaitali kwambiri ndala professor APM yekayo tikati nkuchoka kuti professor timaza kuti mmozi sono mukati ndani ndekuti alipo wena koma ina sitiwaziwa professor ndi APM ada ndi vision yaitali kwambiri yes tinatenga koma vision panalibe chikuvuta apa ndi vision idatayika pachiyambi pomwe ndisekerepo alankhula mutsende manga ya ndiwoyo ayi nakuzali kuti munthu ngwa chipongwe ndachipongwe ndipo andipha ndi imodzi akupha ndi imodzi ndilibe choyankha things are not okay wanthu pano amene akutumiza mwana even ku university ambiri angosungisa malo achoka mufuse banjira angosungisa malo ma university ine ndi Indiana ma graduate ena atuluka imene amatuluka kuchansa college posa chedo apa ndi Indiana koma even to pay the institution fee we always struggle ambiri ana angosungisa anzeru angosungisa malo apita kuti azabwera siziwika sinthu sizibwino so golo la dziko lino lili ku skulu ngati skulu kulibe kupita ife ni ndima ukauka sono ana akusungisa malo kumapita kodi azabwera akapeza ndramazo popeza kabwera next year so yakwera drama iji institution fee ikhala yakwera tikambeza Aford kodi chipetili pano mu bwanji chikuchitika njani Aford ngati munthu ina saza chulo Aford munkhani ya matipati munthu wemulendo si Malawi
chifukwa simbi ya moto bambo wake wa munthu amene tambwerera pano ndi amene anabweresa kuno matipati kuchallenge maso ndi kamuzu kuti uchoka basi anali bambo wake Tom Chihana ndiye tikabwera pano tikubwera ngati kuti munthu amene anabweresa democracy pano ngati kwa Chihana munthu amene anabweresa democracy tena kuchita nawo attend pa convention. Singasiye oka so mwaita yanu sangalepere Chihana sangalepere ali wina atakulepera koma Chihana sangalepere kubwera yaife azafikaso ndayabwe nditudi gani inuyo tikungokhala kutoko apa tinamba business ya matemba za serious tinamba business yogulisa matemba koma sisi kwenda matemba zunyanja sakutuluka nyanja isakutuluka nawo atutumuka kuti ziko sili bwino matemba aziwanso kuti kunja sikuli bwino abisala kulibe matemba abisala sakutuluka aziwanso kuti kunja sikuli bwino china chilichonse mukaonesera bwino maona kuna kuti sichime chimayendera chatembenuka chikuenda reverse sichili bwino china chilichonse even pano pametu kamba pano sindiziwa kuti kodi allowance mwatengeratu ngasala kupaseni sitifuna mati vipa newspaper banja ativira asokoneza zambiri abambo saenda tima kunyadilani and I like your frank talk most of the times ngakhale nthawi zina makanga you are off the road pang'ono koma timakubweretsani matuluka sidala munatuluka nanga malonsi pali malonsi pano pali malonsi pano kasa kuti pali malonsi pano ma convention tikamabwera choncho kuma convention tikumangobwera ndimomwe tinagwirira ntchito basi ndimomwe tinagwirira ku TPP usiku wonse kwa MCP kuti tidakhala usiku wonse sitinatenge kalikonse MCP kuti tinakhala ndithu usiku wonse kuchezera tinangogwira ntchito koma ndikuyamikeni Brian kula siku lina kulibe sizachita bwino kati ndikuyamikeni kwambiri kuno kumalayi kuno ife anthu andale tikana kuti kuli anthu angani amene ali pamwamba top 3 top 4 you are there mulungu azikudalisani endi maika moyoni pachiswe sinaonaso kuno kuti atawanda asaonda as you are saying here kuti atawanda asaonda yemwe kuti mmamuuza munthu straight munayendi akambala pano mumakaya ndi onse kumafusa straight kuna kufusa mafusa mmabwera straight while others they don't do that oziwa kuna kuti mazulu nkagona not with you mulungu azikudalisani. Thank you for your kind words honorable Saonda tiabweretse UDF anzatu UDF Kathy tikwanapo malonga mbili ndakhauli nyama zake zinzikulu akone kwati ku UDF ko atumiza nyama ku UDF no anthu auja bwino ungoona matupi yake kuti anthu auja bwino sipenda bwanji ku UDF kwa basi mbambande kodi convention ikwera liti convention ibwera pa 2 ndi pa 3 October asikale mwezi ubwerawo pose baba koma aphulika ruma convention bosi masebe kafe koma mukudzatani ku kwa Aford mukudzatani ifeyo ndifa Malawi ukunda bata ndi mtendere tabwera kuno kudzakhala nawo limodzi anzathuwa walimbikitsa pa zimene akupanga kuti ngati Malawi tiyenera kuyendera limodzi Aford sikuyenera kuyendayo ife pakitwa pano kudzalimbikitsa anzathu Aford tinaiona UDF inalinso ku DPP tinaona munaso ku VP zutazanji pandale mmene ndanena muja kuti chimene chikumafunika kwambiri nchoti tikuyenera kumayendera limodzi ndale sikudana ndale sikuyenera kupanga Malawi amafuna mgwirizano una ndere nchifukwa chake tikumapezeka dipali chifukwa ni MCP kuja sitinakuoneni sada tiitani sana kuitana ni mukana ganizo chimachitika akakuita nani kuvomera kapena koma sada tiita adakatiitana patakakhala mwina njira ino koma sada tiita mukanapita koma adakatiitana patakakonzedwa ta tipite MCP aone ku DPP tinawo ku VP tinaona kunonso abwera
ndiye akunena kuti sana aitane akada kuita nani titana tidakaona kuti tipite kapena tisapite sono kunata kuita nani munango kuti tibwere basi tanchifake tili pano tabwera simunaonenso ayi tabwera mnango kuti shati ya UTF ili kuti mnango kuti simunageni kusoko ayi msibada kwa kuita nani ataka nawo naso kuti makiro wake koma you afford kungoitana nthawi yomweyo ndi chipani chimene chimodzi mwa chipani chimene chinayambitsa democracy mu Malawi. That's why atangoti pyo ife wautali panalisoganiza kawiri palibe bosaganiza tigenza zina bwa ife tufuna mtendere kaya mufuna mtendere zipani zimene zinabweretsa ufulu Malawi muno ndi UDF ndi Aford wina Aford Aford bwana wangu kafe ayi tamva ndithu tacheza nawo tomwe ndatolapo ku MCP akanaona angotulutsa kia kumabwera zimene kwa ine zikutanthauza chinthu chimodzi mudziwana pandale mmenera zipani zimene zizimudziwana pandale mmenera muzidziwana kumene koma there is also a saying that there is no permanent enemy in politics. Yeah, there is no permanent enemy in politics. That's how things happens in politics. Yeah. Kama kwambiri akulu kuchoka ku kufunira ni zabwino zonse tikumati convention iliti pa 2 ndipo October ila yidira ku komeso ho ukeni president mampeza kale sana pezeke ila mambo ni sumu bwino ile ngona ni madulilira ndeko ngona ni madulilira ndeko au yimweso aizimata kwambiri kuti imirira nimatokoza Times TV imayimira munthu wina aliyense wosauka wolemera mapita kwina kule kusukumene akakufuneni ndatokoza leka ntchito kamene muku amalawi kunjako akuyamikirani the way you are working. Keep it up. Yeah, it's very interesting to mabondera yeah ndevuso ndaona mene madulilira Zimata. I want to bring in the honorable Yeremia Chihana. Inu makana wa parliament, makana wa banja kulo. Ndovuta. Ndovuta. Brian ngakhala akayimirira nyumba muja Brian. Asivika kuti awaloze awo. Pena kumanga khanga tisako aona kuti awaloze awa akangoyimirira kubweretsa mabokoso. Munthu ngosokoneza munthu ufika pata asivika awaloza ndoti avutavuta ndifika akangoyimirira iwowa ali ndanzawo a Sulemani akangoyimirira anthu awiri amene afuna abweretse mpumbwepungwe nde ukandifunsa Brian kuti ndikwadziwa bwanja awa ndanzanga ku parliamentiku koma ndovuta mwachidule kafa kuti abambo inu ndiosokoneza ndinu ovuta mukayima ku parliament ndiye kuti mabomba okhaokha Brian tisanayambe maybe ndangulepo chichimozi ndikupepesa anthu akulowa chire pa ana amene amwalira pa ngozi za galimoto ndikupepesa kwambiri mabanja ndikuwafuna zabwino kodi ana kwafana kulowa chire akuti amwale pa convoy ya president kwamwale ana awiri oro atatu koma zimene zachitika we cannot independent koma ana awiri ndikungakani confirm kuti amwale ndiku mafamilies awo ndikuwapeka manja mwa Ambuye kuti awayike mutendere zachitika tiona amene Mulungu awasogolera kwa Aford zikuenda bwanji kwa Aford apena mwina usayimusa nambe kuyamba za Aford allegations akunena kafe ngona kafe nayonso ndiosokoneza kodi ndi mlongo wanga ndingovomereza mu parliament muja ukamayimirira pa chilungamo zimakhanga ndiosokoneza chilungamo chake cha human rights democracy chimene Aford imayimira ndichovuta kuti upange defend koma we have to defend it. That's why manena ngati ndifosokoneza koma iyayi tikuthandiza mtundu wa Malawi kuti tipange zinthu za chilungamo zolongosoka monga panopo tikuchita fight for national legislation bill tikhale fair kuti ameke akamalembesa munthu aliyense wa Malawi akhale ndi ufulu woti akavote ndi chilungamo chokhachoka. Andi nkhani yomwe akupusha a DVP Aford tikumaona kumakhala limodzi akamachita misonkhano ya atolankhani ku nyumba ya malamulo koma leronso kunalitu msonkhano wa atolankhani kwa leader of opposition
apapa ma programs akhala ngati kuli convention ndiye nakhala kunoko ndiye nasokhala ku parliament koma parliament ndafunsa kale funso limene mafuna koma ndathamangira kunoko ndi nthawi yango ndikhala ngati yandipanga njira akakhala ku parliament iku DPP kamachita zinthu inu mukumachita nawo Aford parliament mumachita nawo kuli msonkhano wa nkhani mumakachita nawo mugwirizana nkhani chimodzi nkhani ya ma IDs mwachita rezi mukumakhala limodzi anthu ndoti basi twapa choyambirira DPP ndi Aford we are natural partners ndife anthu oti mulungu anatilenga kuti tikhalire limodzi tonse amatitchula kuti ndife ma blue camp chachiwiri ine ngati Alliance for Democracy member of parliament namba kalekale kukhala ku opposition ndi ya DPP ndeti ndicho linga chimodzi kuti tibwerese msonkhano wa kunjamba auti mudaphuluza mawu mpaka chipani chidalemba press statement inu munanena kuti Aford yapanga mgwirizano ndi DPP kuti zinthu zimakambirana kapena mangula timakambirana koma nthawi zina wina kamakhala ndi masomphenya ndiye masomphenya akatuluka nsanga ndi amene achanatulusa nsanga koma masomphenya koma ndi omwewo mupikisana mpando wanji kusonkhano ayi takhale tiyenda apase mpata anzathu president ndi Enoki Chehana ndiye winaso Chehana zikhala ngati kupikisana nawo sizikhala bwino koma ife tiziperekera uphungu kuseri so mulibe simupikisana mpando osatipikisana ndi mpando wonse so pano banja lawo lodabwitsa abambo a Aford amayi a DPP ndiye democracy imeneyo aliyense akhale ndi ufulu opanga zimene auganiza sapange limit ngati zimayi afuna apange ufulu takhale ndi DPP ndi ufulu wake ine ngati mbanja mwawo muli democracy chifama iso ali ndi mpando waukulu ku DPP ali ndi mpando waukulu ku DPP amayi pajala achitobwera konko kudzachita kampu konko ku convention kwathandiza amayi mathandiza mtundu wa Malawi. The Honorable Jeremiah Chana, thank you very much. Thank you. Thank you very much. Amenewo ndi Jeremiah Chana anthu nde ayambofika pano. Ma delegates amba kufika ndithu. Msonkhano umenewo Brian anakonza kuti uya lero mzinda wa Lilongwe pamene achipani cha Aford akuchitisa convention yawo ya chipani ndipo mukhale pompo pakuti tikupasirani chilichonse chimene Banda komanso Cafe Maulidi wacheza ndi anthu amene ali ku convention ya Aford imene ikuchitika